Be sy'n arbennig am yr adran ydy bod 'na amrywiaeth mawr o grysiau'n cael ei dysgu yma. Felly mae gennym ni hanes Rwsiaidd canol, fel modiwlau dwi'n ei dysgu, hanes cynymod yn cynnar, ond hefyd hanes modern iawn, hanes Cymru, hanes Prydain, ond hefyd hanes Ewrop neu Rwsia, hanes America, hanes Asia. Felly mae'n amrywiaeth mawr yn cael ei dysgu, a mae yna hyblygrwydd yna chi ddewis pa fodiwlau ydych chi eisiau ei astudio. Mae yna bwyslais mawr ar ymchwil yn yr adran, felly mae'r darlithwyr i gyd yn ymchwilwyr, felly fyddech chi'n cael eich dysgu gan y bobl sydd wedi gwneud yr ymchwil diweddara ar y pynciau i gyd. A mae hwnna'n golygu bod chi'n cael dysgu'r sgiliau mwy perthnasol hefyd i ddatblygu fel haneswyr. Mae'r cael dysgu mewn grwpiau bychan yn rhywbeth da ni'n falch iawn ohono fo. Yn gwneud yn siŵr bod chi'n cael cyfle i drafod gyda myfyrwyr, trafod gyda staff, datblygu'ch syniadau i'ch hunan hefyd. Ond hefyd mae yna awyrgylch braf yma ymlaciol, lle mae'n bosib astudio heb gymaint o bwysau, a lle mae yna berthynas arbennig o dda rhwng myfyrwyr a'i gilydd, cymuned dda fyfyrwyr yma, yn enwedig drwy gyfrwng y Gymraeg. Ond hefyd perthynas arbennig o dda rhwng staff a myfyrwyr, sy'n rhoi'r awyrgylch gorau i chi astudio, i chi wneud ymchwil, ac i chi fwynhau eich profiad o astudio yma yn Aberystwyth. Wel, i ddarganfod mwy, mae croeso chi ymweld â'n gwefan ni, y gwefan yr adran, ond gallwch chi hefyd i'n dilyn ni ar Facebook, ar Twitter, mae gennym ni hefyd sianel YouTube i chi dilyn, neu mae croeso chi e-bostio fi neu rhoi galwad ffôn mwyn gwybod mwy.